Inggih Ratu semeton, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Salam lucu. Om Swastiastu. Saya nyén né. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nyén to nah. Gelur-gelur kan. Aduh, jeg kéné gumi jani. Dék mak gaé nah. Yang pulas ya, énggal mukuh. Yang jani kéné harus melestarikan seni dan budaya Bali. Menurut igal jani ulung né, pada ngonanya. Ija dék menurut igal nah. Nyén dék aku anah, mbak deprun dia baliané. Om Swastiastu, balian. Jadi muluk igal nah. Oh, ditu. Nah, nah, nah. Untuk semua balian. Dan lu. Jadi jalan nah. Isi jalan ke tarik tu. Isi masuk gang tu. Oh, nah, nah, nah. Siap, balian. Untuk semua balian. Kalam cap. Atah. Né, nah. Mak dia ada jalan, nah. Teruskan, Bang. Nah, né, Bu, yo. Kan tepuk, Bu. Siap, tuh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Saya nyén né. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nyén to nah. Gelur-gelur kan. Nyén, nyén, nyén. Yéh. Duh, oke. Oke, oke. Oh, duh, kamu lu igal. Oh. Kamu lu igal apa né? Igal apa? Igal. Igal apa man tuh dah? Baris. Ya, baris. Apa? Aman, aman, aman. Nah, main, main, cilap, lu, cilap. Nah, ini kan kena tuh nih. Ada igal baris. Oh, muluk igal baris tadi to. Anak beneh to. Yén mula muluk uli dasar, ba, harus tut nawang igal baris malu. Ba tut nawang igal baris, igal jauh. Sutut igal jauh, igal tuping. Ba tut igal tuping, ba. Kéné kena tut té, dot tut igal rangdau dadi. Dot tut igal néléan dadi, ba. Yang penting igal baris tut harus bisa malu. Masing cara jani to, Bang, tut té. Mara muruk, ba nagih igal jauh, ba nagih igal tuping. Tapi dasar sing nawang dén. To tut beneh to, harus baris malu. Ha, latihan dasar. Sing dadi dot énggal bisa. Karena yén muruk to harus proses tut malu. Ya, yén énggal tut bisa, bisa ja, kalau pang kuala bisa tut ngigal. Sing luung dan igal tut té. Ya. Iya. Oh, terus to. Ba tut bisa, mana tut ngayah. Kan demen di ngayah. Aduh. Woi, yang igal tuh sih nak kalau, woi. Nah, kéné deh, Tut. Pertanyaan to adalah pertanyaan ané berkembang pada saat ini. Bak mula penari to kerauhan, cara munyin to. Ada masih penari sing kerauhan. Jadi kembali ke diri masing-masing. Yén percaya, jalan. Yén sing, sing. Jadi ada dua kerauhan to. Seken ajak sing. Ada kerauhan seken jaga ajak Ida Betara. Boh, ada kerauhan karena emosi pada saat ngigel to. Nah, to sing mara kerauhan, boh, jaga Betara sing bisa kan karena emosi. Makanya kembali ajak diri sendiri. Percaya ajak sing itu. Nah, karena agama Hindu di Bali itu agama rasa, rasa, rasa sing percaya ajak to. Ya, to, nah, jadi kéné. Yén lo tut, tut muruk ngigel, bak saja ning ngigel. Nah, harus seken pi muruk. Nah, sing lek ati dah joh-joh, uli silung mai munggih muruk. Nah. Woi, lalu woi. Saya ada yéh, Dék, tak ja bungut to. Tenang gén, né yéh adus. Lah ben terus adus. Né, né, minum lu. Atau bau minum lu. Harus segar pulang. Nah, sebelum mulai latihan to harus mesti berdoa malu. Ya, berdoa lu ini, berdoa. Doa selesai. Ba, ini ané harus cut nawang malu, ba. Batis cut té. Nang ujang né batisné. Nah, tapak sirang pada, tetap né batis kéné. Nah, né, ba, né harus ke pojok, ke pojok. Nah, kéné, kéné. Sampai kéné cara beli. Né, ba. Nah, to, to. Nah, to, Minsik. Ba. Terus selalu batis, eh. Ba. Mana, ba? Ini empat lima, né, empat lima. Nah, to, ba. Gah lima, gah lima. Nah. To, ba, ba. Né, batis lu, banyak lu sik, batis banyak, ah. Né, mesti né kiri. Ah, né, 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 né. Ah, ba. To, ba. Tegel baris. Ba, harus bisa dasar malu. Ba, nah, to. Geng igal buka mata. Ada. Kawin mata, eh. Ba, nah, to, ba. Dét ini, dét ini. Dét. Hop. Dét. Hop. Dét. Tulis main, né, tulis. Né, tulis. Hop. Tulis main bisik. Hop. Dét. Hop. Hop. Aduh, kenyal né. Udah kenyal, udah igal. Ih, kamu lo kéto, Tut. Yén ngalih ané luung, lo harus nawang kenyal malu. Sing langsung dueg. Nah, cara bayi to, sing mungkin majalan langsung. Pasti melajah magang. Oh, sing langsung majalan, no. Nah, yén mara awal muruk, pasti kenyal malu. Muruk dasar malu. Ba, ba bisa dasar, mara alih pailah. Mara alih nganggo gamel lah. Ya, sing langsung nak alih gamel lah. Dasar lu alih, alih kenyal, eh, mara nawang luung, eh. Nah. Nah. Aduh, aduh, kenyal juga, woi. Udah iya lu, Dék, nah. Kan ya kenyal juga. Wah, masih dadi penari, jeg kelas sakit awak, eh. Aduh, aduh. Kenyal téh dadi penari, berat kerjané. Ada nak aluh nak, kelas sakit awak, eh. Aduh. Nah, kawang lu, wéh. Bapeteng gua mulih lu nah. Joh je rumah. Si gak sepeda, orang mulih ke Silungan. Mani tot mai ben. Raja, urut iga nah. Sekemo lu, wéh. Sekemo lu, wéh. Nah, begitu. Wang lu bisa motor latihan nah. Nah. Nak perkenal kan malu, ben mani, ben lanjut. Lanjut ben, bok nu kunen nawang tut téh. Ini karena bapeteng, saya berdalam tut gak sepeda mulih. Nah, jadi nanti mulih. Atin wi. Atin han. Sing diam. Sing. Nu kok jadi mulih kedai awak, eh. Jadi mulih. Ini, atin. Gal jauh ada nih. Gal jauh. Gal jauh. Né, né, kéné. Salam nuncab. Salam nuncab. Lah, kok salam jupan. Salam nuncab. Selamat ya tuh, semeton. Jangan lupa like, komen, dan